YouTube channel. Jadinya aku mau ke hamster squishy. Ini dia. Duh. Apa namanya? Dekat dari rumah saya ya guys. Terus jangan lupa like, comment, dan subscribe ya guys. Itu ada tulisannya. Assalamualaikum. Ini ya guys. Itu ya guys, ada tulisannya, dia itu miring nggak apa-apa. Ini Homesel Squishy, nomor teleponnya ya guys. Terus saya berbelanja. Mbak shopping bagsnya mana ya mbak? Shopping bagnya ini ya mbak. Oh ini ya guys. Dari mbak squishy-nya mana mbak ini? Oh ini mbak squishy-nya boleh di squish? Boleh. Oke ya guys, shopping bags saya taruh sini ya. Ini ada unicorn. Dia itu ada replika rak gitu ya guys. Ada rek. Jadinya dia enggak. Aku pengen ini jadi squish saya nggak punya ini, kita masukkan. Ini ada mini, ini yang mini donat gambar love. Ini ada donat berlingkaran. Terus yang ini ada yang warna kuning squishy mini sama masukkan. Ini ada mini tapi dia ada rek itu ya guys. Saya mau nih ada replikanya. Ini sih guys, ini dari Jepang. Ini gambarnya, ini isinya. Ini adalah donat. Ini donat sama terus ada mininya ada 2. Ini ada replika. Ini guys, replikanya ini ya guys. Saya mau mbak